Ahakoa kei te katia tō rātou kura, kei te tū whakahīhī tonu te hapori o Waipiro. I haere a Elena Smith ki te kura i te rā nei, ki te whakarongo ki ō rātou whakaaro ki te katinga o te kura. E haere tonu ana ngā mahi ako ahakoa te aha, mō ngā tamariki tokowhitu e toe ana ki Te Kura Kaupapa Māori o Waipiro. Pouri ana ahau mō te whānau, nē. Ka kati tō rātou kura, kāre he wāhi hei huihui whakawhanaunga ki reira. Ko ngā mokopuna hoki, kāre taea e rātou te noho i roto i te whānau ki te ako ki tō rātou ake kura. Koinei te tuarua o ngā kura o Ngāti Porou kei te katinga kuaha, pērā ki ō rātou whanaunga i Te Puia, neke atu i te 100 tau te wā e tuwherahia ana. E rima rā noa i homaitia ki te poari, taua wā i runga o te poari mō te kura nei, kei tere tonu te wehe mai i ngā whare i te kura rā. Ko ngā rauemi noa iho e toe ana ki te kura nei o Waipiro. Ōna marama ki muri ka neke ngā tamariki ki tētahi o ngā marae kura ai, nā te mea kāore ngā whare nei i te haumaru ki te tae mai he rū whenua ki konei. Ka tae mai ki konei, āe, kei konei ērā, ā, ka whakaaro anō mō ētahi atu taonga ka hoki anō ki te tiki, ā, kua pāhi te wiki, oh, he, me, mauria mai ēnei, ka haere anō ki te tiki, ka mauria mai, mm, wērā āhuatanga tino taumaha, nē, kare taea te, te aro ki te mahi whakaako. Heoi, he mōhio nō ngā whānau o Ngāti Porou ko te tīmatanga noa iho tēnei o te mahi kati kura ki tō rātou rohe. Rā ngā kōrero mō Pōtaka, ā, hei te, hei te mutunga o te waenganui i te marama o Haratua ka mōhiotia mehemea kei te kati tērā kura, kei te noho tuwhera tonu rānei. Ki a rātou, ko te moni, nē. Ko te moni te mea nui, engari ki a mātou ko te tangata. Kua whakaritea he rā ki te tāone mā ngā tamariki hei mahi whakanui i mua i tā rātou haere ki kura kē atu. Irina Smith, Te Karere.